Tá Kneecap an Scannán dathangach nua faoi frúr rapalaithe as fáil fearste le feiceáil bpictiúrlanna ar fud na tíre inniu. Tá Kneecap roghnaithe ag IFTA le iomaíocht ar son na hÉireann de na gradaim oscar don rannóg an fadscannán idirnáisiúnta is fearr. Mar sin go dtí tharlaíonn anois. Well, tá bailach fada le gáil ag Scannán rich pepiat le hainneamnacha an oscar a ail ar rannóg na Scannán idirnáisiúnta. Écht a rinn an chalín ciúin an airí, an chiad Scannán as éireann lena leithéid a dhéanamh riú. Tá go dtí an darna lá de bhí dhearú fór ag tíortha Scannán a feiceú le iomaíocht don gradaim. An airí bhí iomaíocht hÉireann agus nótha trí Scannán an líon is mó go dtí seo, ainneamnaithe ag tíortha ar fud an dóin. Is faoi na céad bháil de chuis de fadscannán idirnáisiúnta an Academy a bheith sé cibhid ar na Scannán agus bhótáil de na Scannán is fearr lá. Téann na 5 Scannán déag a aon an líon is mó vótaí a ré hic an chéad chéim eile an gearliste a ógrathir ar an 7 de bhí na nálag. Tá thart 9,000 báil san Academy agus tá cead vótaile acu go léir fad is go bhfeiceann siad ar na Scannán go léir ar an gearliste. Ar an 7 de bhí anar, fógrathir na 5 Scannán a bheits an iomaíocht don gradaim oscar den Scannán idirnáisiúnta is fearr. Bei deistin sin ag buail an Academy vótáil agus nuair tá cóirú thart, ní bheith tóirú ach ag beirt chuntasóirí a chonneochaí faoi rún é go dtí an oíche mhór, an darna lá de bhí an mhárta 25 nuair a bhronthar na gradaim oscar don 97 huair.